Pemimpin zombie ini tiba-tiba tangannya terbakar gara-gara gordennya dibuka sama SpongeBob dan Patrick. Si Diablo pemimpin zombie ini pun meminta SpongeBob dan Patrick untuk jauh-jauh dari tirai itu. Dengan polosnya si SpongeBob bilang kalau tirainya nggak apa-apa kok, orang bahannya lembut gini. Terus si SpongeBob ngerasa aneh, kok tirainya setiap dibuka ada suara-suara aneh. Dengan polosnya si Patrick bilang tiang gordennya mungkin udah karatan, jadi bunyinya seret-seret gitu. Padahal itu mah suara Diablonya yang kesakitan. Dan akhirnya waktu mereka balik badan, tiba-tiba Diablonya udah berubah jadi debu. Dan bener aja anak buahnya Diablo juga ikutan hancur. Di sini SpongeBob dan Patrick akhirnya berhasil menyelesaikan tantangan dari si semak ajaib. Singkat cerita, sampailah SpongeBob dan Patrick di Istana Atlantis. Mereka berdua pun langsung masuk ke istana itu dan minta izin sama karyawannya kalau mau ketemu sama Dewa Poseidon. Mereka nggak diizinkan dong karena sebelumnya belum ada janjian.